Ya, bener lah gitu. Iya, jadi kan ini lu lepas ini, lepas sinyal. Ya lepas sinyal. Pas sinyal lagi mood lah, mood lah. Siapa bego lagi tadi nggak kelakuan apa sih nyom? Begitu. Datang lagunya, datang lagunya, datang lagunya. Men. Iya. Anjing. Kita bini gue ngomong, Gua lagi diomelin. Tentang ngantuk. Tahu minta ngantuk lagi. Gamparin lu, gamparin lu, gamparin lu. Gimana ceritanya pas? Nggak, udah. Ya, lagi roti didudukin aja. Masa, loh, mati celana. Ya, ini celana gue merah semua. Ya, ini gimana urusannya? Ah, boyor kagak ngomong si begonya, begonya. Ya, Lumer begini. Wah, Yori ini bego banget ini. Lu Wah, merah semua ya, mereka kata men nih kita ya. Ya, panjang lah. Makan deh, Yor. Makan gua. Sayang bego ya. Begonya. Selamat datang di channel kami. Kalau lu suka yang ngocol, racing, bebas, menantang, kita juaranya. Tapi jangan lupa subscribe. Ini malam apa sih? Minggu. Lu biasanya kemana? Gua mah di rumah baik, gua mah. Ngapain kali? Ya coli lagi ya. Merenungkan nasib. Emang nasib apa sih? Biasa lah, mati. Lah emang ini lu kemana? Mati. Ini bagaimana ini cewek? Cewek mana? Siapa kayak bisa ngegerus? Kalau ngomong gerus saja. Gila. Yang penting kan begini. Ya, oh yang dua jari. Hah? Hah? Iya. Ya, lagunya. Gue ini sebut teblak nih. Teblak bener hancur dah. Lu ganti nomor dulu kayak jabe dah. Hah? Udah emang nggak boleh doang ganti nomor, ngomongnya juga lah. Terakhir kata lu status lu apa sekarang? Bujang. Ujang, Ujang tinggal mati. Ya bego, bujang tinggal mati lagi anjing. Buset, 4 Mei 2000, 2014. Wah, lagi 2014 lagi lagunya mentok banget. Kan gua masih muda, Yor ya. Gua, Kan lu terakhir status udah married kan? gua udah keren, Yor. Udah aja. Ya, gak ada pipi kan itu jauh dulu. Liburan udah renyek. Kagak lah, bego. Kagak, yang gua masih heran nih ya. Lu nikah udah berapa kali, Mak? Yang gua tahu ya. Ya, yang gua tahu lagi. Yang gua agak tahu, Mak. Itu cewek gimana bisa lu antuk gitu? Gua nggak jelas, gua juga nggak tahu. Lah, lu kagak tahu dah malah anyong. Gimana urusannya sih? Dia tuh manis di lidah. Asik. Nah, kalah gula. Baik di biji. Oh, udah pernah. Kagak, yang gua heran itu udah habis diantuk itu cewek cabut gitu aja. Kagak. Itu Mantap lah pokoknya itu. mantul. Hah? Mantul. Tuing, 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 tuing. Ya, bego lagi tadi nggak kelakuan apa sih, Nyom? Lah, begitu. Datang lagunya, datang lagunya, datang lagunya. Kalau cewek lu tidak nengok. Pedat banget lagunya ke beras kantor. Lu coba aja. Ya. Udah bisa tahu. Nah, ini pakai tetep lagi nyorotnya. Jauh aja nyorotnya ya, kayak nyorot jahat ya kan. Emang Emang siapa? lu Ya. Kata lu pernah penjara. Kan gua anjing gua penjara lagi begonya. Kan pelaku utama. Wah tolol. Sekarang ini gua tahu sejarahnya lu, Mandi. Enggak. Emang lu tahu semua sejarah gua kagak. Ya emang gua siapa sih? Ya, intel gitu. Indomie telur. Ya, Indomie telur lagi. Warteg dong warteg. Paparawan. Iya. Kayak nasi ini. Apa kayak nasi? Oke lah gua mah kalau malam. Lo bir kagak ada? Kagak ada nih, ada nih lebih banyak. Tadi nih. gua nongkrong di Robak. Ah, bego. Ya. Ah, ngecek lagi. Bener banget statusnya. Iya bener tuh. Ya bener lah gitu. Iya, jadi kan sini lu lepas ini, lepas sinyal. Ya ada pastinya. Pas ini lagi mood lah. Mood lah. Terbuat. Kok ngeceknya begitu sih? Ngaco nih. Ngaco. Jamal doang dicet sama cewek. Cewek ngaceng. Aduh, ngantuk amat. Waduh, bukan meong. Jangan, Yur. Men. Iya. Kita bini gua ngomong. Gua lagi diomelin. Bentar ngantuk. Ah, minta ngantuk lagi. Gamparin lu, gamparin lu, gamparin lu. Idi. Itu lagi ngopi aja cecep. Cep, mana? Ya. Kamu kemana? Malam Emang dia nanya dinamo gitu? Lu bilang jawab di starter. Jadi starter lagi. Masih mending dilalerin. Dilalerin. Ya, Dia buset dong. disiram ke tai. Ya bangke jadinya. Ambut lah. Ada nih, apa tuh cewek maunya cakep nih. Misalkan kayak Amanda Manopo, ya. Buat om-om Blok F yang ganteng jangan lupa untuk bayar IPL-nya tepat waktu ya. Mikir. 12 kali, Pak. Gua Tapi malah standar-standar yang aja. tipikal yang kayak gitu ada. Ah, penyanyi dangdut gua banyak ya kan. Denok. Bener banget. Ah, Denok tuh. Wih. Super Denok. Adem-adem ya. Jamal doang. Dempetan palan. Iya. Jamal doang dia kan anak Udayana nih. Udayana nggak usah kuliah, maksudnya begitu. Dapat bocah kuliahan lo, gila. Keren ya. Bocah kuliah. Bocah sekolah. Bocah sekolah berapa banyak udah nggak ngerti. Lebius. Dari SMP juga ada kan? Ada SMP, SMA. Tapi lu tusuk juga. Enggak, itu Enggak. maksudnya yang ditanyain tenyong bisa nyampe sebanyak itu lu pakai apa? Nggak pakai apa-apa, Pak. Alami aja. Ntar gua ngeriin pas giliran kayak anak SMP aja lu. Ya jangan, bego itu mah kejadian nggak jelas. Pedofil. Iya itu mah. Tapi lu nenek juga tuh cewek. Ya, Lu nenek juga cewek. iya. Bocah SMP. Iyalah. Pengen tahu mah itu gede. Ya gedenya lagi gede apaan? Kan lagi ranum-ranum itu. Ibarat mangga mah lagi mengkel pohon. Ya mau kali pohon kata jam. Ini mangga. Ini mau kali pohon ya gini. Dia udah pecah gitu. Baru bilang itu pucat. Ngapain lu baru bilang? Jalan aja. Gunung bulat. Gila, Ah, gunung bulat lagi. Ah, gunung bulat lagi. But lah lu gunung bulat, gunung bulat. Ah, bego lu. Lu mau tambah boyor nih, yuk. Cewek dong. Ya, cewek mana, we? Ya, we. Lu yang ada, lu kan Mana? Arjuna. Ya, Arjuna lagi dulu. Pak, Ayo, ayo. mana? Ini udah melek ini males banget mau balik lah. Kak, Mau kemana coba lu juntrungannya nih? nenen kagak kan? Neneng kagak. Mentil kagak. Ini Di najis. Jawab dong. Oh enggak ah, tetenya boroko. Dia gemesan najis. Najis banget gemesan sama gua. Gurunya. Oh, urung sing. Panas. ngantuk ya. Set. Ambang-ambangan banget. Ya, makan lagi lah kata apaan lah. Kok lu kebotakan dini sih, Pak? Ini botakan dini lagi. Emang udah tua. Faktor U, Pak. Boyor botak. Lagi mau ditunjuk-tunjuk aja kita rambut gua. Iya. Ya kan kalau video call rambut mulu ya rambutnya ada apaan sih ada dua biji. Sebenarnya dia bukan botak. Rambutnya mundur. Longsor. Rambutnya mundur. Longsor. Ya. Kalau gua kan dulu menang banyak. Tapi keren loh kalau lu skin. Jadi ya orang-orang itu kan skinnya pinggir, lu di tengah. Cah, anjing. Jadi skin atas. Dia kata film kartun yang kayak zaman dulu kan begitu sini botak sini parok gini nih. Skin atas malah. Film kartun yang mana ya? Film kartun film Cina, orang Cina. Skin atas jadinya, Malik. Hah? Skin atas. Kagak, skin atas, skin atas. Gua pengen skin dalam nih yang bisa apa ya? Jadi kayak Ali oncom. Pengen gua habisin kan bawahnya udah habis nih. Gua pengen membotakin sekalian. Ada noh sih gua itunya. Clipper. Kontol. Gua nawarin malah dikontol-kontol. Lu mah nggak jelas nawarinnya, mood lah. Ntar yang ada berantakan malahan rapi gua. Ntar malah Jadi Arjuna lagi dah. ntar malah dibotakin 1 senti sekalian. Nah, Lah, yang penting mah gak grepes. ogah botak 1 senti sudi amat. Lah lu kan pernah ngerasain botak 1 senti ditangkap polisi lagi. Tapi gua kagak sih, gua tuh kalau polisi nggak 1 senti deh, gua tetep gondrong gua mah. Gimana ceritanya pas Nggak, udah. ditangkap polisi? Ya lagi roti didudukin aja. Masa, yo, mati celana, ya ini celana gua merah semua. Ya, ini gimana urusannya? Ah, boyor kagak ngomong si begonya. Ya, Lumer begini. wah, Yori ini bego banget ini. Lu Wah, merah semua ya, kalau kata men ini dah ya. Ya, panjang lah. lu mal, mal. Makan deh, Yor. Makan gua. Sayang bego ya. Begonya. Lagi bawa pantat dong. Thank you udah nonton channel kami di Serantal Seruntul Channel. Jangan lupa like, Like apa? komen, Like, komen dan apa, Mang? Subscribe ya kan. Apa lu kata Apa lu subscribe? kata? Ihui. Hashtagnya Mana? but lah. Di jangan pakai mood lah. Lah terus apa? Apaan? Yang ngebas dikit. Mood lah ya. Kan belum benernya. Yang bener apa? Yang Like, bener gimana? like and Yang bener like, komen, and comment and subscribe gitu. Iya. Terus? Oke. Jangan lupa. But lah. Mood lah gitu. Udah. Bodoh. Lu harus makan apaan sih, Bang? Bangke. Bobot curut. Kabel kebakar. Iya, makanya kopling geseng. Ya. Iya, tapi lu duduk lu. Mau ngejebak gua. Kagak lah, gua udah bersih. Ah, lu mah takutan banget sih. Mungkin lagi duduk aja bener-bener. Di sini lah, roti di sini sih lagi lah. Duduk aja berantakan bang ini. Sih, lu yang udah kaget. Ya, keluar. Izin boleh pas keluar. Itu butuh tete enggak? Kagak biar refreshing aja otak. Bete. Ini, But ya.